teri na mosimamo nochia gokora amaya. Ense yaumanire buna omwana oria ebianda bikoroma, chisuguri echi gakorwa igoro tari bobe, chisuguri nasibia maa na na nasibia maambia naende nacha konyesibia maambia, amang'ana are bono gaki, gagocha ankona. Ense eye teri nomosimamo naki okora amaya, ense yaumanire buna omwana oria ebianda bikoroma, aye nakorama kende gionsi nkeiyo, motigere Yeso, erinde amoragerie. Mama yaani ongaki narora kai. Kai, bwakore. Ng'aki ng'aki. Ore. Mbuyande. Kwarabeka aa. My, my friend. Ng'aki ore. Nki eke? Nki kerai? Wayaeteire. Tindanyaetera. Wayaeteire pi. Nagora omonyenye getari igoro. Nagokanire. Nataka nyobeke riko. Aria ense yaumamire, Tiga ekero geke mbuya kegakare bori buna aroche. Nachete igoro nkagora iga akamonyenye gete nagorete gake igo. Koratiga. Eh. Ya yaani Bono gaki esuguri nakobeka na amagoko riko. inki kiaba? Omokungu ng'aki agenda? Mokungu tata nore, bono omonyenye nere nkwabeke riko tata. Aa. Eh. Bakoro, bagateba, Eh. omokungu akwagacha mwaye. Eh, bono Na ekemaene naende agotagora. Ng'aki ekonyarekana ogokora egento eke? Aya tata namang'ana obwate. Yaani akoete mpaka estiri bwaye ogosi. Ongaki eh, yaani inde nyomba ng'anyete esuguri erabe oruge riko toragere ng'a nembaka ogoita isiko iga iga eh. Bamura bamura bamura. Bono nakwanire tata. Enchara egendiete embaka ogoita isiko iga enchara kendiete. Naye baba gaki tokong'ira esipidi igo. Tingokoira esipidi naki enchara kendiete uta riko toragere kai. Bono nasigikia esuguri eye yarigisete bobe. Naende nabo gwakora igo ekemambia naende nanywe echae ere iga. Nabo gwakora iga. Onye goita embaka aye na abasacha otenene ng'a okogamba nabarobwo enchara kendiete. Tinganya. Tori gokwani bana. Ngokwani ngokorera ki? Ngoire ki? Pore bono. Eke nakio gekoreta? Yaya bono ki nachire kogamba na omogaka Tiga omonto. anyore nang'ane embaka ogoika kinganete bora obokima ndagere iga. Tiga anyore ng'ane embaka ogoita kinganyete. Aki baba toko to to kwararora naye kwararora. Nararora ki bono nki nkorora? Naganyire chidakika ibere nyore ng'a tindaragera. Ninganyete, kanya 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 gosang'ia amaino iga iga na abasacha. Ninganyete. Ongaki omino. Yaani omokungu kwagania omokungu goikaransera iga. Bwana naye ngong'iraneria ore bobe. Kwagania omokungu agoikaransera osibie esuguri na esitiri gwaya tata. Ngong'iraneria ore bobe buna ndeigweti esuguri etara etarabe. Yaani naki ogochaka Erikire gosibia omosacha. esuguri iga. Erikire omokungu ng'a Bamura omokungu bamura si. bamura nonye gokoiyageria ekemba. Aye bwana oimoke korwa iga oge obwatie ebara gochia kwao. Neba nkoiyageria ore ekemba omosacha boria omosacha oteneine omosacha omotwe bwenka osibie esuguri bamura ebwate abaka amagoko iga abwo. Obwate amagoko esuguri eye nebwate amagoko ase eye ne egasi ya mwana obo. Tokonyiarora esuguri buya. Obo na obwanchani bwane obo na obwanchani. Gose bono na esuguri eria ende ya nyomba gwasibire Aye tata, konyiarora. tiga go- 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 Ogakare go- konyiarora chisuguri rero nsa. Omokoro ogende mwao. Aye, genderera kabisa. Chinsaga chire emesa igoro bare nabeka, chichorwe chibekwe riko saii, naende ite embaka kabisa kingocha nyore ng'a chiaire gose chiakubire. Ite embaka kabisa, tiga naende echiro ndarigie ching'eni chia amarogoba. Ite embaka kabisa chikube, onye gosang'ia amaino na abagaka bande bakorete chigasi korwa chimbobe bakorete, saii aye okonya gosang'ia amaino iga iga. Ching'eni chiria tiga chikube gose chisareke riko igaa. Tiga chikube. Matatizo ongaki gaki. Kwanyorire emechando pi? Inche narotire, narota. Aye moka bwana ogende mwao. Narota Moka ogende mwao ngakosiesa. bwana. Moka ogende mwao. Tiri nkogenda ekiagera Moka goika ogende mwao. ngotebie. Moka ogende mwao. Chisuguri abakoro bagateba esuguri nyamokungu, suguri nyamokungu, suguri yaba ya mosacha. Suguri yaba ya mosacha bori. Gokora ore gose. Eh yabeire teraraba esuguri eye eye esuguri eye etararaba eye. Inki bono ogochi kobekera buna aye omosacha esuguri? Aye bwana oo kwanyumanire. Naigure buna gwatebigwa, naigure buna gwatebigwa, inki okobeka riko? Egwato egwatomuga. Inki okobeka Ni- ni- riko nindagote- buna omosacha bori? Omosacha yaani omosacha ote Nindagotenga na omonyanya ngobeka riko. ma ma mpaka gwasokerigwe echiko. Gwasokerigwe echiko. Echi ndiko ngobeka. Bamura bamura. abasacha, bakungu bacha basanda abasacha. Bono nabo narora, amatunda nimbwate aria, nataka onkorere egasi, nonyare? Egasi tiga nakora aganto aka nare kobonyene obo nakobeka riko. Yaani obwati amakana ya Gocha omokungu gocha. omokungu Bekire egechanga iga agochikora nachire gocha. Nabeka naki chinyeni. nkobeka egechanga kogotebia gutere chinyeni. Chinyeni tata gaki koratigana aye ayio na amang'ana a nyomba igaa. Ah. Ayio na amang'ana a bwana bwana. Ah. Kai. Basubati baikaransire basacha, basacha baba bemetu yenka. Igo bono inche ngaki onye egasi eria yane onye teri gokora ngocha ore gose tori gocha? Ngocha ande gocha na nachire gocha iga. Tiga ng'ende bono. Eh. Amache Eh. naterekire riko iga. Lakini amatunda ane tabasa go- go- koba rero rioka ataraba. Nachire nachire nachire. Igo nore na ekeene bakocha. Inche ninche ng'ichete. Na bono ng'ende. Etageka iga nachire gocha aye orore. Chinsa ire ngogocha. Chitageka chitageka tindi goko tindi koira nonya nkwana agwo. Eh ngoitwa ore. Ah tindi goitwa yaya. Ndaigwa ebikuro, Eh. nabo ngocha ngokonye. Tindi goitwa bwana tindi goitwa. Eh, omonto Yangokonya. omonto naro ogoita omonto onde ngaki. Eh aye ntagete oitwe. Ah, bwa. Ekiagera omokungu ogoikaransa, yaani omo- omokungu aikaransere ongaki. Yaani gaki tari bobe omokungu oyo ogacha agasareka piri kare omokungu agasareka. Akoganyereri omo omonto antarire nari omokungu abwate omotwe omokong'u pa, egesukari abeire, egesukari abeire. Yaani aye omokungu ache gonsomera go- go- gontianera ng'a mbeke chinyeni riko inche, inche kobeka chinyeni riko, omosacha ate nakina iga na mama ntabegeti nyeni riko nonye na rituko erimo. Nabugete ng'a nanyuomire, ko oyo ere anyuomete, bono omokungu oyo, na oboremo akangorerete amenyeti gaki, akoreta omonto korwa para, namoika yaani nabwate ng'a nonye na chinyeni echi, ndusie nyomba igaa nsamuse gochia isiko igaa, omokungu ache gontianera inche ase abanto ng'a mbeke chinyeni riko inche, nkororekana naende omonto orabeke chinyeni riko, sasa tiga mbeke, ngoruga mapema, ndichie.